Gua itu vaping sudah dari tahun 2014 ya teman-teman ya. Tapi karena kondisi gua yang seperti itu dalam video, yang akhirnya gua kayak memutuskan untuk gua memutuskan untuk ya cukup lah ya. Yo, what's up guys, balik lagi dengan gua Skanyo Chan. Oke, kali ini sebenarnya gua mau klarifikasi ya guys. Jadi ini masalah apa, Bos? Yang kemarin-kemarin kalian sempat nonton ya, video-video gua tentang orasi. bukan Tentang batuk ya. Ya kayak gini videonya. Nah, sebenarnya gua itu vaping sudah dari tahun 2014 ya teman-teman ya. Tapi karena kondisi gua yang seperti itu dalam video, yang akhirnya gua kayak memutuskan untuk gue memutuskan untuk ya cukup lah ya, sampai di sini aja ya. Bos. Maksudnya apa, Bos? Tetap vaping dong. Iya terus aja. Jadi buat teman-teman ya yang suka komen, ini sebenarnya video ini tercipta gara-gara teman-teman yang suka komen, bang nungguin batuk bang, batuknya tak tunggu-tunggu bang, nakak bang. Ya teman-teman ya, orang batuk bukannya kayak di bank, semangat ya bang gitu, enggak, malah ditungguin guys ya. Kalau katanya kalau gua misalnya gak batuk, bang gak seru videonya, nontonnya separuh aja. Lo sebenarnya maunya gimana ya temennya? Ini sebenarnya ya, kalau misalnya urusan batuk ini ya temennya, ini sebenarnya gua itu kalau nge-review ya temennya, ini karena gini. Dulu mungkin subscriber lama gua ya, yang channelnya sudah nggak tahu kemana ya, sebenarnya udah banned. Dulu gitu gue sempet kayak nge-review batuknya nggak pernah gue masukin ke dalam video guys ya. Jadi kayak misalnya pas nge-review kan, wah tahunnya kan ngepas tebel gitu ya. Padahal di belakang layar tuh ada yang gue cut adalah proses pas batuknya ya temennya. Nah suatu ketika tiba-tiba gue tuh ada salah satu lupa ya nge-cut posisi batuknya guys ya. Nah waktu di channel gue sebelumnya malah viewersnya paling tinggi gara-gara batuk ya teman. Nah akhirnya ya udah ya, dari teman-teman ternyata suka ngelihat gue tersiksa ya. Akhirnya sampai sekarang itu batuknya nggak pernah gue cut. Dan apa ya, itu sebenarnya gini guys, udah bukan urusan Pak Haji. Kenapa urusan Pak Haji? Batuk Pak Haji. Enggak ya, Bos? Enggak ya, kan gua belum haji ya. Belum ya. Jadi gini, sebenarnya itu kalau gua masalah batuk ya. Sekarang gini, kalau misalnya kan ada juga nih yang komen, "Bang, lu periksain lah bang, batuknya udah kayak gitu ya. Gua ngeri lu kenapa." Nah, gini guys ya. Gua itu vaping dari tahun 2014. Sekarang udah 2024. Berarti udah berapa lama tuh? 10 tahun. 10 tahun loh guys ya. Ya alhamdulillahnya gua nggak ada masalah tentang paru-paru gua ya temennya. Jadi paru-paru gua tetap smile ya temennya. Nah tapi kan maksudnya untuk masalah batuk ini karena kan gua di review itu kalau nyedot itu overpower guys ya. OP. Kalau di Mobile Legends bilangnya OP ya, overpower gitu loh. Karena kan gua pengen tahu ya, maksudnya ini kekuatan coilnya dari device ya, atau misalnya flavor itu kalau misalnya disedot secara OP, nah itu gimana guys ya, ini tingkat kematangan si flavornya, atau misalnya coilnya nih kalau misalnya disedot OP putus di tengah jalan atau enggak. Nah kayak gitu-gitu loh temennya. Jadi gua harus tahu maksimal dari sebuah device atau sebuah liquid. Kalau gue sedotnya OP itu pasti akan mengeluarkan sedikit batuk-batuk kecil lah itu namanya. Berarti mau bikin anniversary ya Mas? Anniversary. 1 dekade. Ya batuk selama 10 tahun. Ya terus ya. Orang batuk malah dikasih. Nge-vape Bos. Oh ya, nge-vape ya, bukan batuknya ya temennya. Dan itu adalah klarifikasi gua tentang batuk gua selama ini ya temennya. Jadi kalau buat teman-teman yang misalnya
komen-komennya Bang, lu periksain mending kalian teman-teman misalnya komennya doain aja gue ya supaya gue tetap terus Batuk sehat terus. bukan batuk terus ya Doain, sehat selalu dan gue masih bisa nge-review terus ya teman-teman, jadi doainnya gitu ya teman-teman. Oke, dan ini gue juga ada ya, selain batuk ada juga yang menurut gua kan sering baca-bacain komen ya, yang selalu kalau habis review kalian tuh nanyain, Bang, linknya mana Bang, harganya mana Bang. Itu kalau misalnya gua taruh ya harga dan juga link di caption di bawah, pasti urusannya akan sama seperti akun ranjau, bukan bom ya kayak akun gue sebelumnya ya, Iskon ya temennya. Gue tuh kena banned kalau misalnya temen-temen gue naruh apa ya sumber dari si produk itu tuh dari mana gitu ya temennya. Nah itu bisa menyebabkan gue juga kena banned guys. Jadi kalau menurut gue gini, kalau gue misalnya habis review ya itu kan gue menyampaikan si produknya. Kalau menurut gue untuk masalah rego ya seharga atau sama linknya kalian bisa cek aja sendiri guys ya. Misalnya kalau link sekarang itu online yang bisa itu cuman bisanya di Tokopedia dan Bukalapak. Nah kalian tinggal cari ke situ aja. Kalau misalnya kalian menggunakan Android, kalian bisa menggunakan browser aja gitu ya. Tinggal kalian search aja, udah gitu beres ya temennya. Jadi nggak usah nanya iki piro lah, aku menyebut harganya aja langsung kena suspend lagi ya guys ya. Oke. Nah itu untuk masalah link ya temennya. Nah jadi seperti itu ya temennya. Jadi kalau teman-teman misalnya Bang, orang mau review ini dong yang lengkap gitu ya. Ya cuman gua tuh pengennya lengkap juga guys. Cuman kan kadang karena ini kan kita di platform YouTube ini kan kita numpang ya. Jadi kita harus mengikuti rules-rules yang ada di YouTube ya teman-teman ya. Jadi nggak bisa sembarangan gua kasih link, kasih harga. Kalau misalnya kalian tahu kan kadang gua kasih Instagramnya, kalian bisa search di Instagramnya juga ya teman-teman. Jadi jangan apa ya menanyakan hal itu yang berulang-ulang ya teman-teman. Jadi gua kalau balesin komen tuh isinya Bang link Bang ya. Kan biasanya kalau gua baca link itu adanya di X itu ya. Oh ini di YouTube ada juga gitu ya link ya. Terus regane. Ada Saber, ada Lancer ya Mas. Bukan Hero Mobile Legends. Link iku lho apa website iku lho. Nah, itu ya termaksudnya ya. Jadi ini kalian bisa search sendiri. Jadi kalian jangan komen-komen yang sama gitu. Mending komennya yang lain ya temennya. Apa nih kurang lebihnya atau apanya gitu. Mending kalian komen-komennya seperti itu ya temennya. Oke. Jadi seperti itu temennya. Terima kasih lah ya untuk hari ini. Jadi ini gua cuman mau curhat aja ya. Karena gua kemarin lumayan membaca komen itu selama 2 bulan gua bales ya, akhirnya gua bales, gua baca kebanyakan isinya begitu-begitu aja itu. Jadi masalah batuk, link dan harga. Oke, kalau masalah batuk gak masalah, cuman kalau link dan harga gua mohon maaf. Apalagi kalau misalnya ada yang bales misalnya gini, Bang link Bang, tiba-tiba ini ada orang mungkin gua nggak tahu ya dia punya toko atau apa, di share linknya di situ lah ya kan. Yang masalah gua guys ya, yang nge-share gak ada masalah, yang masalah itu gua. Jadi jangan ya guys ya, jadi jangan lo kasih link juga ke dalam situ. Isinya teman-teman yang ada di sini semua tahu, kalian coba langsung aja search ke yang tadi yang gua kasih tahu, Tokopedia dan Bukalapak aja ya temennya. Oke, jadi seperti itu. Terima kasih udah nonton video ini. Kalian jangan lupa untuk di like bos, di like, di share, jangan lupa untuk di subscribe dan jangan lupa untuk klik tombol lonceng sebelah kanan untuk notifikasi video selanjutnya. Sekian dari gua Askar dari Pada Vektor.